Sal kolok romwino kuchukmang kuchukmang thwi kwbaui belai sak hamya wngma bai ICU o admit khlaikha ST John's Medical Sakhamnok Bangalore hasteo 27 June salmario horni dam 11 tamma jorao. Mung Khaja Joy Reang, umor 26. Rang puisa kwrwini bagwi Bangalore Tiprasa Volunteer Team tei Director of Tripura People Foundation ni Dinesh Debbarma 5000 rang riwi borokno chubakha. Tabuk omono borok rang puisa kwrwini bagwi hasteni maya gwnang lukurokno je mansak jotono kisa kisa khe riwi chubana wngthung hinwi koktwma kwcharkha. Kwbangma bororok chwng bai tabukbo kwrwngya tongkho. Tabuk o takhuk khoroksa je chwng khnamani twi to swkang bo chwng bai kwrwngna muchungjak rok hinwi khnamo. Hai phano kunu wngya, bwkha to kaham. Tabuk borokni pal rok, tabuk borok baksa tongmani logi ono. Bo kosto manjakha, bini loge phaikha. Koyek din swkangni simi chwng information manmani je bo thwi kwbaui tongo hinwi khobor manwi tongmani. But aswk maya aswk serious wngya. Probably sapta kaisa swkang rok wngkhana khobor phaimani. Serious wngya, serious wngya ni phano miya hwnkha khe hothat khe bo serious wngwi thangkha. Langma naimaliya, haini bagwi boroni pal rok bono hospital o twiwi phaikha immediately. So bono ICU o danani nangkha, ICU danani nangmani yagulo bo chini yago rang kwrwi hinwi boroni pal rok bono twlangwi thangnani bagwi chaitok laimani no, but doctor rok maniliya. Doctor rok maniliya ni yagulo phano tei waisa rang advance sanjakmani rang bo kwrwi. Khe ang personally 5000 rupees rohorwi rwkha, amswk bai phano mani rwui kwcharwi tongjakha. Tei waisa tabuk tini thangwi chini takhuk Hiren, bini company je jaga bo age samung khlaimani, ah jaga o thangwi bono saharwi bo thangkha bini ESI no activation khlainani bagwi. Belai hambai bini company ni borok at least gosika je bono ESI, bini ESI no teisa reactivate khlai rwnani bagwi gosiwi, tabuk bini ESI bai boni treatment start khlai phinai, but bini treatment chalu tonsinai. But bini ESI ni documentation khwna activate wngnai. To phano ESI le bini doctor cost ba interior cost ba bed charges rok simi si cover khlaino. Bini medical, medicine charges, external medicine charges le abo ESI o cover wngla. Abo le chwng chini yaktwi chwng tei waisa ma rwlai phio nai ba je mansak bini nokni borok rok phano jeswk chuba horwi mano, hwnkhe belai no kaham wngnai ba bini family ni borok ba bini para ni borok rok phano chuba horwi mankhe belai kaham wngnai. Tabuk jora twi to chwng chini Bangalore Tiprasa ni twi je chwng chubai mansak, chwng chuba kha. Kha khlaio chwng amtwi kheno teibo age bo chubaui thangmano hinwi. Tobo khe o takhuk Khaja Joy Reang ni para o bo chwng bini ma babo songni number dok mankha. Mankha. So bini ma babo songni number mankha, khwna tei waisa chwng kok saphinai. Bini ma kwrwi. Bini ma kwrwi. Bini ma kwrwi, hwnkhe bini baba February ni simi paralyze. Bini baba khe February ni simi paralyze. Paralyze. Tei bini joba song khorok bwswk tong khobor dong. Bini, mane khwnamani moton le borok bini bai tongo, bini kumui tongo. Thaisingo bini kumui no call khaimani hor wngkha khwna kok sai. Ang nijeno sao kok, bini kumui bai. Tam sa bini kumui le tabuk? Bini kumui bai sao, tago hor kok phiya, tagle break khe sapinani khwnai phungo morning time o. So, anyway, hor wngthung, sal wngthung, nokni borok si sak hamya, hwnkhe borok immediately no khobor nana nango. Tamo hor, tamo sal. Nokni borok emergency nangkukle bo nije, bo si sak thare kok sana nango. Chwng borokno, bwswng si borokno referee referee kokma sanai tabuk. Amo hai khe wngya tabuk chwng bini nokni borok khoroksa do. Chini Tiprasa borokno to chwng khibi ri maya. Jesphano wngthung chini Bangalore Tiprasa ni tei chwng Tripura People Foundation ni twi jeswk mansak chwng chubanani chaitoknai, 100% chubai mannai hinwi to chwng gosiya, but omo hai kheno chwng rohormani to tongo. Kwbangma borok rokno chubaui rohorkha je chwng yang yang ni funds naituk sini naitugwi manyaui phano lastly personal funds rok tikhlai rohorwi tongo. Boni simi ya case omo hai khe sok paimani Saint John's o kwthwini mwthangwi rohorma bo tongo. So kha khlaio bono bo amtwi kheno rohor manani hinwi. Bini nokni borok rok chubakha ba belai kaham kok, bwskango phaikha ba belai kaham kok. Chwng bo teisa helengano. Jodi chwngno simi barja rwi rwkha hwnkhe, I'm sorry. Amo hwnkhe chwng bo aswk possible khlai manglak. Tamo chaitoknai chwng jeswk mansak, koijao joto lukurokno, joto Tiprasa, specially Bangalore o tongnai Tiprasa lukurokno, norokno koijao je bwskango phaidi, jeswk norok donation khlai mansak khlai laibaidi. Ang live norokno phunugwi rwi suino, kwbangma borok uansukno je chwng donation phaimani rok, extra rok phaina abo chwng announce khlaiya rok wngkha hinwi, but chwng always no announce khlai rwi rwo. Tabuk jora twi chwng jodi naina thangkha hwnkhe, 2500 rupees donate wngkha Khaja Joy Reang ni bagwi. Omo miyani data, complete 27 June ni data. Jotono aswk jora twi 2500 jora twi donation wngkha. Tabuk jora twi ang bono ani personally yaktwi simi 5000 rwgrakha. Obo je phaimani khwna jora twi chwng tei waisa try khlai phinai jeswk phaio, omono chwng bini medical cost ni bagwi utilize khlainai. So everything clean and clear. Jodi keboni thano kunu doubt tongkho, tabuk phano kwbangma borok rok to question khlaio, kwbangma borok sanaibo tongo, ano direct message khlaibo sanai tongo. Takhuk Dinesh nwngle kwbangma extra manwi kwbangma chakhi gana business khlai tongkha na hinwi bono uansugo. But tabuk so abono ang kha twiya ba point no narwkna thangya. But clear khe simi sai rwna muchungo je amo hai rok bwkhao ta toni bai. Chwng je khaima mani chwng khaio. In fact chwng chini yakni extra chwng rwi. Anything you want to say, please. Yes, yes, bro. Thaisingo ang muchungo mane nwng na answer ri. Thaisingo borok rok call khaiwi sao. Bangalore o tangwi aswk borok hamya kwlai kha, abo tangwi aswk borok thwi kha hinwi. Again, abo dara dina joto video o to sao, most of the videos jon sao, tang bagwi bahai wng tong hinwi. So tabuk bo bro dino so video o tei kaisa kok no bo share khai rwo. Tang gai. Sak hamya thwilai thanglai le joto jaga no. Sudu Bangalore o simi ya. Chwng tabuk Tripura ni news daily no naina thangkha hwnkhe kaisa para tei kaisa para kwbangma news phai tongo je takhuk bukhuk omtwi khe sak hamya wngwi hospital o kwlai tongkha, chubachu nango, lukuni chubachu nango hwnwi bo phai tongo. Ah jaga o to kebo comment khlainai kwrwi je Tripura o tamogwi aswk sak hamya wngkha, tangwi borok thwibai kha hwnwi. Chwng nugwi bo tongo, ah jaga o suicide case wngo, murder case wngo, accident case wngo, to accident wngwi thwi tongo. But aro kebo question khlaiya khe tamni bagwi Tripura aswk accident wngwi thwikha, tamni bagwi suicide wngwi thwikha, kebo swngnai kwrwi. So tamni bagwi Bangalore khe swngna nang? Why? Because chwng jephru wngo chwng publish khlai ri rwo. Chwng sana thang sini oro belai kom se wngkha. Chwng oro tongmani hardly 4-5 thousand Tiprasa rok wngmano ba 7000 rom sidi. Ah jagani bisingo monthly ya 2-3 maso se waisa case phaio ba bosoro waisa case rok se phaio. Tamo phano chwng je case phaimani no chwng kaham khe phunugwi publish khlai ri rwo. Hamya chaya to joto jaga. Hamya chao to joto jaga no wngo. Tabuk sak hamya nwng wngwi phano khwna ang wngwi thangmano. Abo keboni kunu swijak kwrwi. Tripura o bo same thing amtwi khe rugi wnglai tonglaio. So omo hai question rok wngkha kaisa foolish question wngjago. So better omo hai question rokno avoid khlai mankhe no chanai. Tabuk so norok bo bujio je life tamo logically uansukdi. Logic bai kheno choliwi tonglaidi. Tobo khe stupid questions ta khlaidi. Je samung khlai tongnai rokno discourage ta khlai. Bwkha bai thang ta bwkha. Kwbangma borok ta. Tabuk swngnani Hiren no swngnani, Hiren swngbai milimani balok. But bo bwskango phainai ya maya, bo chance kwrwi. But jephuru chance tongo, Anil wngthung, Hiren wngthung, chini Pohor wngthung, jesphuru bwskango khaprumwi phaio. Specially Bellandur area o, Bellandur area o 1000 plus borok tongo, aro simi se Tiprasa rok. To phano 1000 ni bisingo se hardly 200 people se kaya kaisa group o je connection o tong tongmani. 150. 150 siko, uansugwi naidi, 1000 borok 150 bojak o. O bisingo 40 borok, 40 ki 50 even, borok. Even chwng bai bo haino bwle tabuk Bangalore o 10,000 ni upor borok phano tongna. Tongwi mano sir. But chwng group o tongmani only 1000 siko. O 1000 bo phaio ongkhoro 40 jona rok ongkhor thango sir, sapta kaisa ni bisingo bo. Tei waisa tei 40 jona kwtal join khlai paio. Aron bisingo active, aron bisingo active tongnai hinkha hwnkhe 40 jona no? 0.1% rok se. Abo to no problem, je active tongnai phano tongwi tongo, borok bo nugwi tong phano time kwrwi response rwnani, o message belai logwi thangkha hinkhe bo borok disturb wngwi thango porinani. So abo understandable, amo kaisa human nature. So abono chwng kebono But haiphano chwng Bangalore o tongnai je Tiprasa volunteers rok bwkha bai glak, obo hai kheno chwng khai tongnai. Chwng nai tongo, tai teibo chwng bahai khe joto jaga bai kwrwng thang, tabuk jodi sana thang khe Dara Dinesh, chwng Hyderabad bai kwrwng lai kha. Chwng Chennai bai kwrwng kha, chwng Kerala bai kwrwng kha, hwnkhe Dara Pune, Mumbai, Delhi omorok bai bo kwrwngnani try khai tongo. So, wngano. Wngnai, Pune o bo khlainai, jeswk dati jeswk Tiprasa rok tongo, Mumbai o bo tongo, so Mumbai ni bo dati rok jeswk mansak chwng khlainai. Tobo koi nang je Mumbai o tongnai rok borok bo to bwskang phaiya nangnai bwkha bai. Tabuk Kerala o phaimani to o recent case ni bagwi teibo strong wngwi thangkha. Agini simi tongo Kerala ni chwng group swnamjak, but Kerala ni borok rok aswk active tongmaya. Tabuk khe last case ni bagwi borok teisa active wngbai kha, teisa bwskang phaibai kha. Tabuk Chennai ni to chwng multiple ma rohorkha, multiple cases khlaikha. So Chennai ni bo active tongo, but hardly 10-15 people active tongo. Group o tongo around 250 plus, but hardly 10-15 people active tongo. Hyderabad team bo onek cases handle ma khlaimani bagwi borok bwskango limelight o phaikha. Borok bo borokni kaisa team separate khe swnamna muchungjago, kaisa strong khe thana muchungjago. Aroni leaders rok, yes, borok bo phan khlaiwi no bwskang bwskang baswi tongo. Belai kaham kok, at least. Otobo khe Bangalore o hwnkhe chwng main je chwng oro se start khlaikha hwnkhe Tripura People Foundation ni twi. Chwng jeswk branch khulogwi mano aswk chini bagwi kaham. Chwng jeswk Tiprasa rokno thansa khe tonwi mano amo se chini chaitok. So amo hai chwng chaitogwi tongo. Mane phano public rokno tei hai request, please, funds belai ni important because requirement belai kwbangma, hwnkhe funds khainai onek kom. Amo chwng jabardasti bo khlai manya. Maya. Kebono chwng request no khai sao ang bo. Dhomki rwi sani manya. Tabuk funds rwnani bo to nijini bwkha tongna nangano. Baksa 10,000 beton mano, baksa 15,000 mano, baksa 20,000 mano, 50,000 bo manai tongo. Tak borokni bisingo chwng jotono equally sani maya je nwng 500 taka ma rwnai, nwng 100 taka ma rwnai sai maya. Tabo khe yes, je abo kaisa public forum, abo kaisa NGO, je borok rok bwkha bai bwskango phai rwna muchungo, even 50 rupees is fine. Baksa 10 taka phan rwnai tongo, 1 taka phan rohornai tongo, but yes, borok jeswk mansak, jeswk puri sak phan rohorwi rio. Omo no request, so, jotono rwna nango. Joto jodi team o joto tongnai 1000 plus borok tongo, borok jodi jotono rwna thang khe to, even 100 rupees is fine enough. Jono 100 taka kha phano rwna thangkha ba khoroksa 50 taka rwkha, tei khoroknwi 500 taka rwkha, 10 jona 50 taka rwkha phano abo cover wng thango. Ang abo nani video so samani. To 1000 borok tongo, jono 50 taka kha rwkha se 50,000 wngwi thango. 50,000 maso phaio hwnmani chwng koijon borokno amo hai khe phaikha hwnkhe chini oro je jwngjalo sokpaimani kaisa koriyawi chwng jotono no zero, tei waisa zero help sanyawi jotono chubai rohorwi. Tini o Khaja Joyni nangmani treatment ICU o tonjak minimum 40,000 bini medicine per day. Minimum 40,000 per day bini medicine romwi bini pura treatment romwi. Saimaya bwswk jora tei bini recovery wngno, but hope to ma khlaio je bo recover wngnai hinwi. Jodi chini yago aswk funds tongkha hwnkhe, every month aswk funds phai tongkha hwnkhe, chwng khana thangwi teisa lukurokni thani yak milwi sana nangya, yak phehelwi sana nangya je chwngno donation rwbai phikha di hinwi. Jesa phano kwthwi ni wngthung, death case phano wng thangkha hwnkhe, chwng immediately buino help sainawino immediately rohor rwi mano. Chahe Tripura, chahe Bangalore ni wngthung, chahe Kerala wngthung, chahe Chennai, chahe Hyderabad. O team rok jotono miliwi joto donation khlai tonglaikha hwnkhe chwng kebo Tripura ni lukurokni thani o chubachu sana nangya. Oro kaisa uansuk thai. Chwng je phatar haste o tongnai rok le jotono samung khlai tongo. 10,000, 12,000, 15,000 jesa phano ajiwi tongo. Tongnani, chanani, mani, mani pore no 10,000 ajio. Chwng se osol khe chini Tripura no development khlainani bagwi je oro samung khlainai rok kisa misa khe donation rohorna nango. Sana thang. Ang abo nani video so samani kwbangma Tiprasa rok chajak yang mano. Chuwak nwng phuru hwnkha hwnkhe 400 500 hai kogwi thango. Nai, abo personal things, no, not to discuss or not to disclose. That's okay. Understandable. Amo chwng bo ma bujilainai, ma bujilainai. So, aro chwng kebna ekhre kebo chukya. So, aswkno bisi to kok lokliya, belai logwi thango, selai thango, buibo nainani rok nai ang thango. So, but tamo sokno jotono no emergency ward twi phunugwi sai risiyo na. Tabuk jora tei chwngno logi ri tongmani bagwi khabai hambai, kha khlai norok age bo chwngno bwkhano logi ri tongmani hwnwi. Tini chwng Khaja Joy Reang ni bagwi sokpaikha Saint John's Medical College o emergency o. Miya horo chwng bono admission khai rwmani 27 tarik, tini bo tongkho. Saimaya sal bwswk nangno bini sak hamnani, bini je treatment ni cost o chwng ESI ni tei cover khlai mannai, but bini tei external medical cost ni bagwi chwng khorcha nangnai. So aboni bagwi chwng jeswk donation khlailai manlaikha, abono no chwng expense khlainai o jaga o. So kha khlaio tabuk bwswk norok bujibai khna hinwi. Jodi kemni thani kunu doubt tongo, kunu suggestion tongo hwnkhe, please norok suggestion rwdi, doubt no clear khlainani bagwi question swngdi. Bo tabuk jora tei chwngno logi ri tongmani bagwi belai no hambai, jotono no khulumkha, chibai.